Ale postará sa, aby si si nezabudol saká. Ako? Pretože René Miller je tréner pamäti. René, skúsme do toho nejako vbehnúť, že či to skutočne potrebujeme všetci. Dám ešte doplňujúcu otázku, aby som vám to potom nedelil. A či to je vek? Samozrejme, môžeme říct, že určitým spôsobom je vek výhoda, ale není to vekem, pretože pokud sa to trénuje, tak môže človek dokonce i starší mnohem než ja převálcovať studenta, ktorý je v aktívnym procesu. Ten váš tréning znamená na kapacitu mozgovú alebo na vyslovene zapamätanie si, to znamená ukladanie do mozgu? Áno, takhle, schopnosti veľmi rýchle uchopovať informácie a veľmi dlouhodobie si je pamatovať. Je to prevence proti vyhoření. Jo, je to prevence proto, aby človek třeba i kdyby dostal Alzheimera nebo sú iné nemoce, tak třeba ten projev toho Alzheimera se objeví až po 10 letech proti netrénovanému človeku. Ja sa chcem opýtať, že čím to je, že ja si pamätám obrovské množstvo nezmyslov, ktoré nepotrebujem vôbec no. svojmu životu. A mnohokrát dôležité veci si nedokážem vtlcť do hlavy. Čím to je? Jde o to, že nezáleží na tom, jestli k tomu, abych to uchopil, použiju blbosti nebo nějakou strašně inteligentní věc. Důležitý je, jestli to dokážu bleskově prožít. Týká se to trošku i matematiky? Ano, protože jedno z nejvíc rozvíjejících věcí je, já bych neřekl matematika, ale počítání. To znamená, třeba dělám takové věci, že postupně se dá naučit i dítě 11 letí, třeba teď mám, že může sčítat klidně 9-místní čísla, napíšete mu 9-místní čísla, nepoužije propisku, rovnou sčítá. Je to len tým, že pracuje mozog. Vy jste mi hovorili, a vy jste taký unikát v tom, že podle akéhokoľvek dátumu, akéhokoľvek... Gregoriánského kalendáře, áno. což je od roku asi 1567. Áno. Viete povedať, aký deň áno, prípadá áno, v týždni áno, na ten áno, dátum. Áno, pamätá si niekto z vás, v ktorom dni v týždni sa narodil? Aký to bol deň? To som si mala v ten deň zapamätať. Ty si pamätáš? Nehovor. Povedz prosím ťa dátum narodenia a či to funguje. 26. apríla. Takže Monika, ja sa to musím prekladať do češtiny. Jo? Ano, 26. dubna. Dubna. Ano. 1959. 59 je nedele. Správne. Svítilo sluníčko. Bravo. Aj. Pozor, chce si ešte niekto skúšku správnosti? Máš no. telefón pod. Mám. Akýkoľvek kalendár otvor, môžeme ešte jednu skúšku? Učiť. Či to funguje? Dobre, dobre. A je to všetko o tej pamäti, ktorá má vstrebávať tie postupy a rýchlosť spolu? Kalendář tohoto roku naučím každého do 20 minút. Když se řekne datum, aby věděl, který je to den. Tohle to je vrcholová metoda, protože tam spojuje 6 různých metod. To znamená, musíte bleskově počítat, musíte vědět spoustu předtím věcí, ale úžasně je, že to je naučitelné pro každého a tím si vytvoří vlastně tu mentální kondici. 2. února 2014. Malinký moment. 2. února 2014 je... neděle. Yeah! Je to neděla. Je to tak? Neděla. Je to neděla? Ohromné. Neskutečné. Dobrná je blízko, ak by ste chceli, nech sa páči. René Miller je pamäťový tréner. Dobre. Ďakujem.